Hey everybody, welcome back to the channel. Welcome back to Dub TV. We are back with another reaction video for you guys today, man. Today we got Trueno and WOS. The song is called Sangria. Now before we start with the video, please make sure to like this video, comment down below what other songs I should react to, subscribe to the channel, and be sure to subscribe to my channel, guys, and share this video with your mates. Now without further ado, let's get to it. Sangria. Ya pasamos mil batallas, ahora somos guerrilleros. Estoy con WOS en la detrás, quemando el mañanero. No quiero un jefe diciéndome que haga la cosa que... Okay, he's going too quick. Ya pasamos mil batallas, ahora somos guerrilleros. Estoy con WOS en la detrás, quemando el mañanero. No quiero un jefe diciéndome que haga la cosa que no quiero. Si subimos al escenario, cabecea al mundo entero. Tu Argentina dice yeah, por los únicos guachos que se atrevían a cantar en contra de la policía. El bolsito pone sangre y ahora yo tirando fruta. Ya está lista la sangría. Trueno gira la bebida, ganamos un par de copas y ahora hicimos nuestra liga. Rezan pa' que remos, pero sobra puntería. Y si queremos equivocarnos, está más tiempo todavía hacia la vida. Solo encuentra el que camina. Y si la I only find it walking past. quedo en la mitad, va a ser siempre con la mía. No curto con los líderes, títeres del interés. Por eso aquí me ve, voy jugado de cabeza a pie. Okay, wait. I'm gonna start the song over, listen to their parts, and then read the English subtitle afterwards. So yeah. Ya pasamos mil batallas, ahora somos guerrilleros. Estoy con WOS en la detrás, quemando el mañanero. No quiero un jefe diciéndome que haga la cosa que no quiero. Si subimos al escenario, cabecea al mundo entero. Tu Argentina dice yeah, por los únicos guachos que se atrevían a cantar en contra de la policía. El bolsito pone sangre y ahora yo tirando fruta. Ya está lista la sangría. Trueno gira la bebida, ganamos un par de copas y ahora hicimos nuestra liga. Rezan pa' que remos, pero sobra puntería. Y si queremos equivocarnos, está más tiempo todavía hacia la vida. Solo encuentra el que camina. Y si la quedo en la mitad, va a ser siempre con la mía. No curto con los líderes, títeres del interés. Por eso aquí me ve, voy jugado de cabeza a pie. El flaco chico viene el veneno. Te lo trae en el bolsito y trueno. Y ahora quieren tirar, no lo puedo parar. No me caigo, no tengo jefe ni horario. No acepto ofertas de ningún mercenario. Yo me forjé en la jornada de barrio. Llegaban los guachos, ropa sucio, olores cabros. Yo barrio, yo soy mi jefe, mi horario. Siempre ando con mi ñeri y con mi warrior. Vos tenés calle, yo tengo escenario. Llegamos con los guachos, ropa sucio, olores cabio. Esos que nunca nos tendieron una mano, nos tiran sobras y piden que agradezcamos, vamos. Porque se hacen los honestos y la torta que tienen la hacen a costa del resto. Te exigen paz mientras vienen a pisarte y la gorra corrupta nunca duda en dispararte. Hay autores de la calle que llegan a todas partes. Convertimos la esquina en una galería de arte. Dímelo, WOS, por el lado que lo mire, pues somos los primeros dos. Oh, shit. Somos la Okay, from here. cara del pueblo haciendo que corra la voz. Y mejor avísale a Inglaterra que vamos con micrófono por la segunda guerra. Llegamos con los guachos con la ropa hecha mierda, pero cuando escribimos los políticos tiemblan. Si Diego pone el centro, Batistuta mete el gol. Te guste o no te guste, somos nuevos rock and roll, niño. No, en frasco chico viene el veneno. Te lo traen el bolsito y trueno. Y ahora quieren tirar, no nos pueden parar. Soy de barrio, yo soy mi jefe, mi horario. Siempre ando con mi ñeri y con mi warrior. Vos tenés calle, yo tengo escenario. Llegamos con los guachos, ropa sucia, olores cabrio. No me caigo, no tengo jefe ni horario. No acepto ofertas de ningún mercenario. Yo me forjé en la jornada de barrio. Llegaban los guachos, ropa sucia, olores cabrio. Sangria, I must say, man, from just what I heard, they both came in hot. They brought it, bro. They brought it like they were both fire, man. So now I'm gonna go back, read the English subtitles as they sing along. So yeah. Ya pasamos mil batallas, ahora somos guerrilleros. Estoy con WOS en la detrás. Now we are gorillas who lead the ones Quemando el behind mañanero. to No quiero un jefe
to the burn the morning. I Haciéndome want caca la you cosa que no quiero. Si subimos al escenario, cabecea al mundo entero. Tu Argentina dice yeah. Por los únicos guachos que se atrevían a cantar en contra de la policía. El bolsito con esa This que is llora called yo tirando fruta, ya Golden está lista la sangría. Trueno gira la bebida, ganamos un par de copas y ahora hicimos the wind powers companies. Now we make nuestra liga. Rezan pa' que remos, pero sobra puntería. Y si queremos equivocarnos, estamos the names left over. Don't make mistakes. tiempo todavía hacia la vida. Solo encuentro el que camina y si la quedo en la mitad va a ser siempre con la mía. No hurto con los líderes, títeres del interés. Por eso ahí me ve, voy jugado de cabeza a pie. No, el flaco chico viene el veneno. Te lo trae en el bolsito y trueno. Y ahora quieren tirar, no lo puedo parar. No me caigo, no tengo jefe ni horario. No acepto ofertas de ningún mercenario. Yo me forjé en la jornada de barrio. Llegaban los guachos, ropa sucio, olores cabro. De barrio, yo soy mi jefe, mi horario. Siempre ando con mi neri y con mi guardio. That I always go with my grandson. Ponte de calle, yo tengo escenario. Llegamos con los guachos, ropa sucia, olores cabio. Esos que nunca nos tendieron una mano, nos tiran sobras y piden que agradezcamos, vamos. Porque se hacen los honestos y la torta que tienen la hacen a costa del resto. Te exigen paz mientras vienen a pisarte y la gorra corrupta. Paint you with peace while they come paint you in the corrupt cabinet. Nunca dudan en dispararte, hay autores de la calle que llegan a todas partes. Convertimos la esquina en una galería de arte. Dímelo vos, por el lado que lo mire, pues somos los primeros dos. Somos la cara del pueblo haciendo que corra la voz. Y mejor avisa en la Inglaterra que vamos con micrófono por la segunda guerra. Llegamos con los guachos con la ropa hecha mierda. Pero cuando escribimos los políticos tiemblan. Si llego por el centro, Batistuta mete el gol. Te guste o no te guste, somos nuevos rock and roll, niño. No, en frasco chico viene el veneno. Te lo traen el bolsito y trueno. Y ahora quieren tirar, no nos pueden parar. Soy de barrio, yo soy mi jefe, mi horario. Siempre ando con mi neri y con mi guardio. Vos tenés calle, yo tengo escenario. Llegamos con los guachos, ropa sucia, olores cabio. Caigo, no tengo jefe ni horario. No acepto ofertas de ningún mercenario. Yo me forjé en la jornada de barrio. Llegaban los guachos, ropa sucia, olores cabio. Okay, I feel like this song, in order for it to be like properly appreciated, you have to hear and understand it in Spanish. I feel like the subtitles were correct, but I won't get it the way you would get it if you listen to it in Spanish and you understand it and digest it all in Spanish. So yeah, man. But it really sounds like a cool song, like rapping, like tit for tat, Trueno goes and then WOS goes, and they're both amazing rappers. So yeah, Sangria has a lot of views, I must say. That means it's a dope song, bro. It's a dope song. So yeah, man, thank you for tuning in, thank you for watching. Please make sure to like, comment, share, and subscribe to the channel. And yeah, until the next video, thank you for watching. Peace.